Rwanda murabona neza mukomere turi mu myigaragambyo ku munsi ku nshuro ya 6 mu Bubiligi ndi kumwe na Eric Itangishaka wa Maria Aline hamwe na Dusingizimana Benjamin. Abanyarwanda bose bitemye imyigaragambyo atari uko bikunze cyangwa badafite cyo gukora ni ukubera ko bahisemo kwiga umwanya muri nguyu kugira ngo mfatire n'abanyarwanda bose babaye byose bakibaza ngo kubera iki Eric yaje mu myigaragambyo. ikintu cya mbere cyatumye nza mu myigaragambyo kwifatanya n'abandi bagenzi banjye kandi ndimo kurwanya akarengane gakorerwa abanyarwanda uhereye ku bafunze urugero hari umubyeyi wacu Gabriel Victoire hari ba Cyuma Hassan n'abandi benshi cyane tutarondora mwese kandi no guhamagarira abanyarwanda bagenzi bacu ibikorwa nk'ibi igikorwa cyiza cy'ubutwari bakakumenya ko kujya bakitabira sabo mu bihugu gusa n'abo mu bihugu bya Afurika nabo turabakangurira kujya bakora ibikorwa nk'ibi tukamagana leta y'agatsiko n'igitwima ngo natwe twiyime natwe turi abanyarwanda nitwe tuzi ukuri kwacu niwe tuzi guharanira ukuri kwacu nta wundi uzadukura mu bibazo tutabyikuye murakoze. Iki birumvikana Aline kubera iki twashe imyigaragambyo n'abandi bagenzi bawe bagize iki wafite mu mutima gituma naze mu myigaragambyo no kugira ngo baribere abanyapolitike bafunze no kugira ngo mu Rwanda habe ubutabera kuko nta butabera dufite. Benjamin Icyatumye nza mu myigaragambyo iyi ni inshuro ya 3 tuje gusaba ko mama Ingabire Victoire afungurwa nta mananiza. Twongeye gusaba Union Européenne, twongeye gusaba Loni kureka gukomeza kurebera akarengane akorerwa mu Rwanda kandi twongera gusaba ngo leta ya FPR Perezida Kagame bafungure Ingabire Victoire, bafungure Karasira Aimable, bafungure Theoneste Nsengimana, bafungure n'abandi bose n'abandi banyamakuru bose bazira ibitekerezo byabo n'abandi banyapolitike. Mu Rwanda ikibazo kuvuga ukutekereza kuvuga ibitekerezo byo kubyumva ni icyaha. Ibintu birarambiranye bigomba guhagarara. Ingabire libere, Ingabire free, Ingabire free, Ingabire free, Ingabire free, Ingabire. Hi guys, murakoze. Justice Justice Au Rwanda. Justice Au Rwanda. Libérez Victoire! Libérez Victoire! Libérez Victoire. Arrêtez Kagame! Arrêtez Kagame. Arrêtez Kagame. Arrêtez Kagame. Libérez Victoire.